Tsam no yog 3 moos thaum tav su lawm na. Qhov chaw no yog uas lub Mount Rushmore muaj cov US President cov taub hau nyob rau South Dakota. Wb tuaj tom Saint Paul, Minnesota tuaj ces wb tuaj txog qhov no hnub no thaum yav tav su, ces wb tuaj si qhov no tau li ob peb xuab moos lawm na. Ntawm no yog ib qho chaw zoo nkauj kawg, hnub no yog ib hnub zoo zoo nkauj tshav ntuj, tshav ntuj nrig xwb, ntuj ntsuab xiab, muaj qho tauv huab dawb, tiam sis ua rau lub ntuj tshav tshav pom pom kev, zoo zoo nkauj kawg li. Qhov chaw no ces yog lub roob Mount Rushmore uas muaj cov US President cov taub hau, yog lub no na. No muaj cov pob zeb siab siab zoo zoo nkauj li no. Muaj plaub tug president cov taub hau nyob rau qhov no. Yog ib qho puav pheej ua rau Amelikas teb no muaj txoj kev ruaj khov ruaj ntseg hais tias Amelikas muaj ib co nom ib co tswv, ib co thawj fwm tsav, ib co president uas coj zoo heev thiaj li tswj tau Amelikas lub teb chaws no los ua lub teb chaws vam meej thiab txawj ntse tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj khwb no. Sab roob no yog ib sab roob dav dav rau pem tom no lawm na. Nyob rau South Dakota no mas yog ib lub state dav dav zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob rau yav ciam teb txoj kev highway 90 nkag kiag rau South Dakota mas tiaj li tiaj tus li tus xwb, tsis muaj ib tsob ntoo li do du xwb. Tiam sis dhau plaws los rau tom uas Rapid City los mus rau tom Mount Rushmore no mas yog roob hav muaj, uas roob muaj hav, muaj hav zoov ntau ntau dub nciab, muaj roob mas ho siab siab kawg, zoo nkauj kawg nkaus li na qhov chaw no na. Madam, koj tuaj no koj puas zoo siab na? Zoo kawg li yom, zoo kawg. Koj puas xav kom kuv muab koj uas lub taub hau ntiav lawv txua rau sab saud thiab yom? Yog kuv muaj nyiaj mas kuv muab koj lub taub hau rua kiag sab saud yom. Rua li tsi los? Ok. Ntawm no yog qhov chaw neeg tuaj si. Qhov no rau nrad yog qhov chaw uas nkag tuaj rau lub roob uas muaj cov president US thawj fwm tsav cov taub hau na. Hnub no yog tshav ntuj kawg nkaus li lauj, tshav ntuj tiag tiag li. Tsis sov thiab, zoo tuaj ncig ua si kawg thiab. Neeg los neeg tuaj xyuas coob kawg li thiab lauj. Ho cov chij txhos taug ob sab ntug kev no mas yog cov chij uas ntawm txhua txhua lub state nyob rau Amelikas teb no na. Nyob rau ntawm ob sab ntug no, lawv qhia txog keeb kwm dab neeg history hais txog Amelikas teb 50 lub lav, es lub lav twg thiab lub lav twg yog nkag rau uas United States no cov state thib dab tsi, yog lub lav twg yog nkag thib dab tsi, lawv qhia rau no tas tib si na. Yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg, tsam no tab tom 3 moos tav su kiag na. Hnub Wednesday, vas thib 23 lub 9 hli 2020. Mus xyuas neeg cov uas plate nyob hauv cov lub fais nram parking mas tuaj txhua txhua lub state tuaj li, muaj cov lub fais tuaj puag Utah, puag Nevada, puag Florida, puag Pennsylvania, puag New York, puag Oregon, Tuaj tas tib si cov lus feej daim nram Parking puas tas kuv ntsia ib pliag mas muaj ntau npaum li ntawd na.